Tahun 1872, kapal dagang ini ditemukan terapung tanpa satupun awak kapal di dalamnya. Nama kapal itu, Mary Celeste. Yang bikin aneh, semua barang di dalam kapal masih lengkap. Makanan masih tersaji, pakaian rapi, bahkan jam kapal masih berdetak, tapi tak ada satupun orang di kapal itu. Tidak ada tanda perkelahian, tidak ada kerusakan, seolah semua orang menghilang begitu saja. Sebagian bilang mereka melarikan diri karena ledakan gas alkohol, sebagian percaya mereka ditelan kabut misterius. Tapi hingga kini, nasib para awak kapal Mary Celeste masih jadi misteri besar di dunia pelayaran.